nrov lawm. Tau pom qab yeem. Koj noj dab tsi? Koj noj dab tsi Nyeem, pom qab os? Nyeem thov peb neeg. Chú cờ, chú cờ ăn cái gì đây? Noj qos. Cov koj yog qos na. Chú Vy, koj noj dab tsi? Noj qas los? Qab qab. Qab os. Nyeem, koj noj dab tsi? Noj qas los? Pom qab os. Qab npaum twg? Qab npaum thaaj na. Saib me nyuam noj thaaj qab thiab. Tsis muab kawm yawm cov no no, kawm yawm muab me hlais os. Ha? Tsis muaj noj mov lawm. Kuv nyiaj feeb, kuv kuas mej tso YouTube. Koj cov muaj leej twg xav saib hab nyuaj muaj. Koj tsis noj los? Noj qab los? Koj noj mov? Cov mov leej twg cov no? Puas huv? Tsis noj, tsis noj. Twb tsis noj. Ua zaj plag lub tom qab poob ces xyov tsis los noj. Kuas cov me nyuam ua dog ua dig no tso puab cav xyav saib. Poob ces no kim no, mej ua thaaj tshais noj yom. Peb noj ni. Peb hu mej ntawd peb noj, mej tsis noj los? Ua cas mej tau? Ha? Ha? Puab cas tau? Tsis quaj, tsis quaj. Puab txawm tab taag luas.